Kardom Karbi Anglong kadokave ingjir do-an atum aphanta. Tangte don atum, finally non abangke nelitum dak Langhemphi tourist inglong along nangle chitlo don atum, lang iknon. Ma pensi vang pulote lapu ninung background thek ik longpo, nelitum banghini vet. Lasi non abangke jo, la ingo apirthe pen amatsi jo, neli vang-olo seta, lapu pirthe ho seta me laso tourist inglong along abangke neli nang arlulongle pinlang. Koson ne pini apor keme arni keme pen ma nelitum ladak nangle roklo. Lapen Langhemphi amarket along anta pini si nangjui longlang apor keme pen. Mane finally ke nelitum ladak mane kevang vekji aphan ne aplan ne kurire, mane ketong sarhum pemat chiping kha soi soi lo ma banghini vangle. Amatsi langnon, langmet tan jo kadokave ta hedi, vang ik longlo. Seta me nelitum non banghini vet lang adap phrang dap phrang. Non malom so bente nangjeng ron do tahai mane he ladak. Lasi non abangke neli angbong along an neli nangpaklang dampo. Jo lang iknon. Oh, pirthe pen inglong inglong. Dei. Lasi langmepik hapu ta jo. Athema Shillong kedai lo mati. Jo lang iknon. Oh, chomepikpik. Jo, isi hini video shoot pon he. Ene ke ladak kelang chari abang le do ason hedi mepik mane hala Umrangso Salcon Festival along a place ateng ladak hedi. Mane hala ke plan o he seta me dak ta langme-o pi holo jo. Changlo don atum. Lasi nanglitum ta vang longle latum seta vangnon. Seta me dak kevang long atum si do tahai po. Non neli nangpaklang ponpo. Oh, jo. Longlo mo, pirthe pen inglong, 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 inglong jo. Lasi lang iknon kadokave, lasi non malom video content ta neli vanveji, pine YouTube along ke upload le ta arji dingpikpiklo don atum. Mane upload le ason dopikpik lo lapen view ta ave, like ta ave, subscriber ta nangbatbe. Lasi ning chethepo nanglitum neliphan nang subscribe po pu ning chethepik anlo. La iknon. Oh, jo. Ning sampe ene hedi dak kelang chari abang le do ason hedi langmepik don atum. Lapen ning sampe anlo, ning ingklong pen chiro lo Langhemphi. Ladak tourist inglong along nelitum kevang long apot choro lo kadokave dak rap do-an atum anta. Lasi nanglitum aphansi ning chethelo, nang subscribe ponpo pusi. Neta ning chethelo. Lapen halapu lang ik sinang, halapu ke tovar lo jo don atum. Halapu ke tovar lo. Lasi non abangke, lapu abangke, mane background ke jo. Seri phale mane inglong, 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 inglong lo jo. Lasi nangpaklangpo nanglitum aphan. Oh, pa ne, oh, phai lo iksui, iklun, iksui, iklun pipo ne jo. Si ho lang ho de. Langmepik de. Theklonglo. Ho langmepik de. Lasi vang mori nanglitum ta vang iknon ladak. Lapen ho pu ta neli nangpaklangpo jo. Jo pu jo de. Langmepik jo de. Theklonglo. Oh, pu ta langpi. Konat ha lapu ke ho? Oh, tapak lapu ke. Alam mane pan avelang arong men kevang vang vang long-olo seta me arong men la ani ning ave. Lo sok thengyang thu, thengyang thu sai de lo jo. Je don atum, nanglitum aphan lalo nangpui pu alam lo. Lasi non abangke neli video vanve ta ding-olo. Lasi subscribe po pusi neli ta ning chethelo. Lapen YouTube ta keklem ta ding-olo. Lasi non abangke video abangke dak le pajut kok nang de don atum de lapen. Ako mo kaprek new update bompo video abang de ho. Kardom.